Dyma ni, tafan y fic di fama, John. Da ni llai yn gyfarwyddwyr. Myrddin ac Tafyd dwi, John Llyfnwy, fan hyn. Ond John, oeddech chdi yn gyfarwyddwr efo'r criw cynta pan sefydlwyd hon fel tafarn bentra. O, da ni'n mynd yn ôl i 1987 yn gyda. Dyna ni'n benderfynu prynu'r dafa. Oedd hi wedi cael ei chael ag yn y blaen. A un cwp a gansels o BIA ar y bryd. Ond o'n gymaint o waith gwario yma, dod o'n ymwneud fodlon gwneud, ac felly yn benderfynu ni yng Ngwynab Maggie Thatcher a'i chriw. Dyna o ddim byd i gael gan hynny. Oedd hi'n gyfnod llwm o'n nadwyd iddi gwir. A mynd y pentar i lawr, tai han, fyrith yma ac yn y blaen. A'r unig archubiaeth oedd cymryd yr awynau yn ymddilon hynna, a dyna nitho ni. A siaria wedyn, pobl yr ardal yn prynu siaria yn y dafan? Ia, llawer iawn yr ardal wedi prynu siaria, a hefyd tu allan i'r ardal yn genedlaethol trwy Gymru. Godon ni ryw 2,010 o siaria, a ni dalon ni 30,000 am y dafan yn hun, ond ni werion i'r 2,010 i adnewyddu os wir angen wneud gwaith yma. Ond oedd y llafur wrth gwrs i gyd yn wirfoddol ar y pryd. Pentra o faint o bobl ydy'n Llithfaen yma yn Llŷn? Ni fod 200 sydd o etholwyr yma. Wrth gwrs mae'n gymuned, llawer iawn mwy na hynny y byn heddiw de. Ac o'r dechrau y bwriad oedd ei chynnal i fel tafarn bentra Gymraeg a adloniant Cymraeg a'r ochr gymdeithasol yn bwysig iawn. Oedd, yn y dechrau mi o'na ryw bwrdaro yn y bwyllgor, yn o'r un grew isio cadw'r dafarn fel oedd ni, tafarn, tafarn felly. A mi o'n grew arall isio moderneiddio byn bach yn ni, achos dyna ffordd ymlaen o'n gwneud bywoliaeth o'r bethau. Wrth gwrs, y grew oedd isio moderneiddio yn illodd, ond erbyn heddiw mae'r bwyllgor hollol gytun. Mae pawb efo'r un amcan ac yn gwybod lle da ni'n mynd felly. A mae yna sawl cenedlaeth newydd dod, dweud i gwir, ond oes, efo'n heddiw, mae yna drydedd cenedlaeth o bobl ifanc ar y bwyllgor. Mae yna'n galonogol ofnadwy beth fel hyn, bod chi'n dweud cael pobl ifanc i gynnydd i ddordeb ac i gerio beth ymlaen. A mae wedi cael ei adnewyddu sawl gwaith hefyd? Adnewyddu sawl gwaith, yndi. Yn 2004 adnewyddu beth i ddweitha, fe ni'n ffodus iawn iawn gyda ni arian amcan un gan o Ewrop, a fydd hynny'n help ofnadwy ni. Wrth gwrs, gyda ni hefyd dipyn bach o bres gyn Cyngor Gwynedd ac yn y blaen, a gyda ni bacad gwerth chweil gan yno. Wel, John, mae'n ddyddiad da ar y fi cyrraedd yn ymwneud dwi'n teimlo, dydy. Mae yna adloniant yma'n gyson, mae'n cadw'i ffen, mae'n cyflogi. Mae yna gynulleidfa dda yn dod yma. Oes dad, mae'n dafar wedi cadw'i ffen yn eithredol a dydy wir dros y blynyddoedd. A hefyd, nid yw'n mynd cyflogi, mae'n rhoi cyflau i bobl ifanc. Ac lla ddim o'r ifanc hynny. Gael profiad mewn gweinyddu, mewn gweithio tyli'r bar. Ac ar un cyfnod, mi fydd y gegin yn mynd am 2 blynedd. A mi oedd y person fydd yn gweithio yn y gegin, a rhedeg y gegin, mae'r person wedi symud i bwylleli a wedi cael tafarn ei hun, a mae gen i fwyty gwerth chweil yna. Ac yn sicr heb y profiad gath i'n y fic, fes yn hynna beth wedi digwydd e. Mae hwnna'n streipan i'r fic yn bydda'n sydd i. Mae'n streipan gen i dda. A mae, be am yr, be sy'n anodd ydi yma ta, a lle da ni'n mynd o yma? Ia, ti'n gwybod beth sy'n anodd ydi yma fi, costa, chi, mae rhedeg lle fel hyn, rhan trydan i gychwyn yn andros o eitam. Pan ydy'r eitam fwyas ganon ni, os yw'n credu bod ti'n eitam i aml i busnes. Chi sy'n defnyddio mae'r fridges yn mynd ar hyd adeg o blaen. Ond wedi dweud hynna, mae cadw'i ffen yn wych dos o ddim problem, dweud y gwir. Yna sawl math o gefnogaeth yma'n does i gwahanol digwyddiadau sy'n yma. A'r sialens at y dyfodol? Sialens at y dyfodol ydy cadw diddordeb yn y busnes i gyd felly, a dal i gynnal gweithgaredda yma sy'n cael partilion pen blwydd ac yn y blaen. Wrth gwrs mae gema rygbi, gema peldroed, ond andros o hwb. A hefyd, jyst wrth basio, da ni'n ffodus bod ni ar y lwybr y bysys disadwn yma, bysys y dŵad, illa hanner dwsin yma'r disadwn, pobl yn mynd ar ei stag partiau ac yn y blaen, a mae hwnna'n andros o hwb hefyd. I bobl leol a gywelwyr, mae yna groeso yn yr eich. Groeso calon bob amser, oes dad. Mae nhw'n dweud bod pob cenedlaeth yn dod o torth newydd i fewn, dan i gesod ydy. A mae yna wir, dwi'n meddwl, ydy am y criw ifanc sydd ar y pwyllgor rwan. Mae nhw'n defnyddio pethau fatha Facebook, Trydar ac ati. Mae gennym ni posteri a ysbrysebion papur bro fel arfer wrth gwrs. Ond mae'r
cyfryngau newydd yma yn cyrraedd cynulleidfa yn gyflym. A da ni'n rhedol o ffodus bod y cyfryngau yma wedi dŵad yn y gwir. Mm. Roedd bod gynnu ni gnewllun o gwsmeriad sy'n llafa gomtu allan i'r pentra a sy'n gwsmeriad ffyddlon de. Mm. Ma' nhw'n denu pobl efo nhw ac yn aml iawn mae'r ifanc yn dŵad i canlu nhw. Mm. Chi, a mae'n un beth da unwaith ydych chi'n cael nhw i fewn. Mae nhw'n afio bob un dim. Na mae'n cynnal y peth yn ei flaen. A dos bod pwy sy'n gweld y wybodaeth yna? Na, gos yn ollol. Nos Galan dwytha, oedd rei wedi gweld bod yna noson Gymraeg yn y feic, noson werin Gymraeg yn y feic, fel yn croesi o ddilyn. A ddoth nhw yma do. Do. Bobl o China yn siarad Gymraeg, gasgliad rhyfedda weithiau, ond mae'r cyfryngau yma'n cyrraedd nhw. Alla mae'n ffodus bod Nant Gwythair yn ymwneud hefyd, a mae'r Nant wedi datblygu yn eithriadol dros y blynyddoedd ddwytha yma. A da ni'n cael aml i gwsmer yn dod o'r Nant yma, bod nhw'n dŵad i priodasa neu gyrsiau gan y blaen. A mae bob dim yn help, ynddi. Be mae rhai sy'n mynd i'r Nant yn ei gael ddod yma ydy cymuned a chymdeithas naturiol yn defnyddio'r iaith bob dydd a maen nhw'n cael dod yma a dim ond yn cael ymarfer be maen nhw wedi gael yn y gwersi ynde. Ynddi, mae hynna'n bwysig iawn iawn iddo achos da ni'n cael cwys yma bob bythefnos ar nos iau a mae'r cwys yma yn uniaeth Gymraeg, hollol Gymraeg. Os oes yna rhywun ant sy'n dod yma a ddim yn rhygl iawn yn y Gymraeg fel arfer mae un o'r Cwmnag sy'n y dafar yn istad i'r milog yn cyfieithu a mae'r peth yn gweithio'n wych de. A mae pobl yn mwynhau. Er bod mae'r awergylch 99% ac yn dweud y Gymraeg ac eto maen nhw'n gallu dy gymod yma. Ac wrth gwrs mae gennym ni snison lleol dod yma iddi. A mae croeso'r calon yn nhw. A maen nhw'n mwynhau'r adloniant. Maen nhw'n mwynhau'r adloniant. Yn ydy, dwi'n meddwl, da ni'n dal yn ar y deg yng Nghymru. Mae pobl a diddordeb mewn clywed y Gymraeg, gweld yr adloniant sydd ar gael. Ac maen nhw'n sylweddoli bod yna rhyw ddiwylliant unigryw yma. Bod ni'n wahanol. A bod ni'n wahanol a bod yn werth cael profiad ohono. Mae'r feic dwi'n teimlo, mae'n rhoi llawer yn ôl i bentra Llithfaen ac i'r ardal yma. A mae hwnna yn rhywbeth cynhenid pwysig iawn yn y dafarn o'r dechrau. Ynddi, o hwnna un o'r Norwel, beth i gwir na pam sefydlwyd y dafarn er mwyn y bentra yn fwy arbennig gyda gynno. Wrth gwrs, y fyn heddiw mae'n fwy. Ond mae'r dafan yn rhoi lot yn ôl i'r pentra mewn gwahanol ffyrdd. Mae'n rhoi gwasanaeth i gychwyn a hefyd parti'r plant stolig. Mae'n cael carnifal yn y cae a mae'r dafan bob amser yn cydweithio efo nhw. Da ni'n rhannu adnoddau fel y PA ac yn y flaen. Mm. Pethau fel hyn yn bwysig dwi'n credu. Mm. A mae'r pobol ni'n werthfawrogio dde. Mm. Golygfa neu beth anghofio, pob plentyn yn y pentra, te deigian ohonyn nhw yn cael crys coch efo drai goch a Cymru fawr a cael tynnu llun tu allan i'r dafarn just cyn i Gymru fynd i Ffrainc i'r tournament yr Euros. Hon o'n olygfa werth chweilio. Yn deud dipyn am y dafarn, dweud i wir. Yn deud dipyn am y bentra i fynd. Cos mi draiodd y plant i gyd i fyny, ond un. Yeah. Reswm o hwnna drai fyny neu honno. A hi di anghofio. Ond mi gath grys wedyn. Gath grys wedyn. Na, llwyddiant.